So chdi'n fodlon talu mwy am lefrith i gadw ffermwyr Cymru mewn busnes? Byswn. Pam? I hwnnw rhoi redag, sy'n ni'n talu mwy. Byswn. Pam? Hyrwyd, da ni angen helpu allan os maen nhw'n stryglo am rhan o help. Byswn tad, swn i'n meddwl diwedd am y peth, cos dwi wrth ymweld efo llefrith. Na, dwi'n meddwl. Pam? Achos y bersonol dwi'n yfad llawer o lefrith. Byswn oherwydd fel merch o gefndir amaethyddol, dwi'n ymwybodol bod pris llefrith yn ofnadwy isel o gymaru faint o arian mae'r ffermwyr eu hunain yn ei gael amdan y llefrith. Byswn, ond mond achos bod fi'n ymwybodol bod y pris yn ofnadwy o isel, dim achos bod fi'n ofnadwy o gefnogol o'r diwydiant llefrith llun am fi. Na. Pam? Achos sa'n yfed lot o lefrith ar y funud mae'n rhy costus. Ti'n gwybod faint ydy pris lefrith? Na do, fi'n cael ei mynd i'r siop a jyst prynu fe ty beth, ond... 50 ceiniog di peint lefrith. Tia, beth ti'n fel yna? Wel, mae'n eitha rhad fi'n cael ei... Tua pint. Mae o'n 50 ceiniog. Beth ti'n feddwl yna? Hynna chydig bach rhy rhad. Mae peint o lefrith a 50 ceiniog, dwi'n meddwl, ond mae pedair peint o lefrith i gael am bint sydd yn bris hollol wirion i fod yn hollol onest, ond bargeinion mae prynwyr yn chwilio amdan.